ikutin kami ya. Let's go. Ini alat-alat kita. Ada pewarna, ada spons, ada gelas plastik, ada sedotan, ada air, ada gelas plastik, dan ada spons. Kita teteskan satu tetes pewarna makanan di dalam air. Tes. Kita taruh spons di alas plastik. Kita masukkan air sedikit demi sedikit. Coba lihat apa yang terjadi. Hujan. Apanya yang bikin hujan? Air bawah. Langsung tumpah aku. Terus. Ya. Ada enggak turun dari sponnya itu? Ada. Kenapa enggak langsung netes? Karena lama. Karena lama. Lama karena apa? Karena spons. Hujan, petir, hujan, hujan, petir, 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 hujan, petir, petir, hujan. Oke. Hai teman-teman, nama saya Baik Sophia Rohma. Saya akan membacakan puisi tentang hujan. Hujan, langit tampak gelap, petir bersahutan. Hujan akan turun, aku segera pulang ke rumah. Dadah. Hujan, langit tampak gelap, petir bersahutan. Tandanya hujan turun, aku lekas pulang ke rumah. Sekian cerita Arif. Assalamualaikum.